Allah, honó bondattú dil no hamedde de no Hóda. Añáráre uggúa faik dibolla Allah. Ó Allah, edin duk gorí keéngorí faní háiyum. Ó Allah, bili maiyafuain uddú basi no farer. Ó Allah. Ó Hóda, tui honó rom musolmanor Allah, tui rahámot gola dise na Allah, añáráre uggúa faik dibolla Hóda. Ó Allah, añára zodi fañs ottó nomás fori, e faní hái, ó Allah, uzu banai. Ó Allah, tarare Hóda háyat uddú baribo de na Allah. Ó Allah, tui rahámot gossó na Allah. Ó Allah, tui rahámotor nozore saás na Allah. Ó Allah, tarár baf mar háyat uddú barai de Allah. Honó maincóre tui hedayot gossó na Allah. Ó Allah. Ó Hóda, honó bondare Allah tui hedayot endilla musolman nai né Hóda, ya musolman, musolman nai né Hóda. Ó Allah, Bangladecor izi bizi zongolot aiyóre Hóda, gara kori faní háidde Allah. Ó Allah, zor gan dile loi fari, zor dile zor no dile Hóda, añára faní hái no fari, loi no fari, uzu banai no fari. Ó Allah, bura buri mori zargói, bura fuaindor forar. Ó Allah, tui dekó dóro na Allah. Hóda, faní goro Allah uçí no fari de Allah, behór de no Hóda. Ó Allah, fuasa óiye de bili maiyafuain de Allah, e dassattu keéngorí faní loi uçíbo de Allah. Ó Allah, tui rahámot gossó na Allah. Ó Allah, rahámotor nozore saás na Allah, tarár dilor mazé hedayot gossó na Allah. Ó Allah, honó musolmanor dilot tui Hóda hedayot gossó na Allah, bidecor Allah, baf bái ókkolore Allah, fuain ókkolore Hóda tui rahámot gossó na. Ó Allah, zongolottú Hóda. Ó Allah, e foñsa kuattú faní Hóda, ek gora faní entú loi zaile Hóda hái fari, uzu banai fari, Allah, no nizaile hái no fari Allah. Ó Allah, endilla uçóni, endilla zongol Hóda, endilla zongol háitto no de Hóda, rasta goitto no de hókumote. Ó Allah, ekkán siri uddú banai di no faris. Ó Allah, zongol dóri dóri, en dóri dóri uçíbolla raikké de Hóda zongol. Ó Allah. Ó Allar bonda ókkol. Ó bazi ókkol, Allar waste soó na Hóda, añáráre ekká rahámot gorí, ó Allah. Ó Allah, tui honó dahót rahámot foóñsai dise na Allah. Ó Allah, tui rahámotor nozore saás na Allah. Ó Allah, uçí no fari diya. Ó Allah. Ó Allah, e hañdattú Hóda uçíbolla duttú dóro ni nai. Ó Allah, endilla uçóni to Allah, e foñsa kuar faní. Ó Allah, gañra iba sur gorí goijjé de Hóda. Sorhare deile Hóda iba Hóda. Keén keén goré hoi no fari. Ó Allah, tui rahámot gor Allah, tui rahámotor nozore sa. Ó Allah, ó bazi ókkol, Allar waste rahámot gorí Hóda tui añáráre saiyóre Allah, edduggún fuzi ain. Ó Allah, Bormattú notun báfa hozon aiccé, 6 macor. Ó Allah, añárar honó háiro nai, tarár honó háiro nai. Ó Allah, ó Hóda, ó Allah, tui rahámot gossó na Allah, tarár dilot hedayot gossó na Hóda. Assalamu alaikum, ó bazi ókkol, faikka faile Hóda, yomma dim de, Allah ye diya faile, ó bazi ókkol, e zaga gano dim de, ó bazi. Ó bazi ókkol, 10, 15, 16 gor así, nuwa manúic hodún aiccé, 6 macor. Ó bazi ókkol, Allar waste di faron so, rahámot gorí. E zaga gano dim de, Allar hukum loi, yián tu loi ere hái faijjum. Tuáñralla beci beci dua goijjum. Ó bazi ókkol, salator hajot foriyum. Tahajjutor nomaz foriyum. Ó Allah, beci beci dua magiyum. Ó bazi ókkol, Allar waste ó bazi, Allare saite añáráre rahám gorí faron so bazi, beci gor, 20, 30 cán gor asé ó bazi. 10, 12 zonor dóre manúic asé. Ó Allah, Allah rahámot bono Hóda. Ó Allah. Ó Allah, uggwá 6 inci badda baiggá foribó. Dile ó bazi ókkol ekká háiyo faribán. Gaa gusól di faribán. Hé zaga yó yián, yián ma di faijjum. Ó bazi ókkol badda baiggá foribó dile. Ó bazi ókkol, Allah diya faile, Allah zodi onorare rahámot goille, yián dim diya. Ó Allah, diya faile, Hóda tui badda baiggá bolla tui rahámot goris. Ó Allah, tarár dilor mazé tui rahámot. Onorá zodi video ibáre furusat saiyó de óile, añárar maa boinainde ki hoitó saiyé de yián onorá cúndor gorí buzí faijjó. Tóile báiyain, zaga yiánor mazé aññí nize baze zaiyóre yó becá beci taajub ói gilam boi, becá beci lamattú muráre faní tula fore de yián dekíyaré. Tóile báiyain, añáttu ar hoibár kessú nái. Zedún hoówa foré ar zedún saá foré, édun bídiyor mazé hoói félaiyé ar dahái félaiyé. Onorá ze honó uggúa báiye zodi uggúa zodi fáik di faró dóile becá-becí beétor óibo ar becá-becí súab óibo. Itaráttu fáik nai de étalla bóli bilottú faní aníyaré murároré tulíyaré faní iínoré haa forér. Onorá zendilla néki bídiyor mazé deikkó. Onorá ze honíkiye zodi súafor níyote uggúa goru zoráiyaré, uggúa moic zoráiyaré zodi mela gorí hábo dóile, zetún néki mela hábaiba, étun súab faiba de. Tóile báiyain, onorá ze honíkiye zodi ótoba dui sair fañs zone mili, 10-15 zone mili, ótoba ekzone miliyaré faáror uore zodi faní hái fare fán zodi uggúa fáik buwai dó dóile, fáik íbattú zetodin faní háibo, étodin súab óibo. Ar zedún maincé faní háibo, édun maincór súab onor amalnamat mazé Allaye lekí eribó. Tóile báiyain, onorá fottí ekzone kucíc goríba, e faáror uore uggúa fáik buwai diyaré, eçé faáror uore ziín néki añárár maa bóin ókkol asé, ítara faní furaiyaré hái fare fán. Ítarattú zendilla néki bilottú búl faní aníyaré, hosora faní aníyaré haa noforé fán. Onorá ze honó uggúa báiyottú zodi fáik dito mone hoó dóile, eskínor mazé uggúa añár lombor tákibo. Lombor ibár mazé sórasóri añár lóiyaré bídiyo kol hotá hoói yíanor babote aró cúndor gorí zaniyaré fáikoré di faribá. Zibá añár lombor eskínor mazé tákibo, lombor íba óilde laásottú 360, íba óilde Grameen simor lombor. Yián onoráre kiyólla hoówa giyé dé, aññí zuún bídiyo tulí, bídiyo iín arekzone dhaunlód gorí loi, aññí zibá lombor di íba haçi di féliyaré arekzonor lombor diyaré ítara dui lombori ham gorédde étalla bóli onoráre laás lombor dóri diya giyé dé. Tóile báiyain, onorá fottí ekzonor modot goríbolla kucíc goríba, ar zodi cé modot gorí nofaró dóile bídiyo aró hámaka cíyar gorí diba. Tóile báiyain, endilla fáik buwai diyaré faní hábonor mazé becá-becí fáida ókkol asé. Onorá kucíc goríba endilla zagat mazé fáik buwaiyaré faní hábaibolla.